Je je tumi Telegram-ottun game hele hele tenga hamebar sor. Te ibet ekkan game agede olode X Empire gurinei. Te iben je bek bak manje helor obol. Te je je no helor ekka iben helebar chesta goccho. Hitte iben 30 tarigot launch obode de September majot. Te ibet olode goda declare don. Te ibet olode je je tumi helor, te no helotte siguni olode tumi description-ot link-an peba, game-o link-an. Te se bare onno onno game-o link-o peba, ekka check guri seyo description box-o. Te ekkunu olode ibet mui tomare degebatte ecchonge olode. Te ei game-anot olode ekkan task agede, siyen olode mane hamakkai guri complete guri thona usitte aide, listing no ode, se age mane complete guri thona usitte 30 tarik oi bela. Te ibet ei game-an do je hele janiba hengeri helana sini mui tomare hoi no dim, video bai lamba obo. Te ibet se task-an ami hudu pebongoi. Te ibet olode iye degor uguredi airdrop guri lega age. Te airdrop hole do je sino, iye airdrop-o ugure sibong. Te ibet olode lega age degor, "Task for participating in airdrop." Mane airdrop-ot judi ami participate guribette gele sokkene ibet diyen mane task age, ini hamakkai guri compulsory gora puribo de. Hitte compulsory gora puribo hongor, ibet legi don de tara, "Task for participating in airdrop" gurinei one. Te airdrop mane olode tenga dibekke ai, sidini token dibekke ai amare de. Te sigun olode listing ole sigun beji paribonge. Te senotte je je helor, te iben do hamakkai guri complete gocche obol. Connect wallet, mane wallet-to connect guri tona. Wallet-to connect gotte hi gorana? Connect-o ugure sibi subai, hon wallet-to connect guriba, se wallet-to mane connect gora jeye de ai one. Ibet mui jibe select gocchong sibe connect gora jeye. Te ekkunu ibet je second task-an age, send transaction, mane transaction bile send guri dena. Te hintu sen eyo song mui complete no gorong. Te iben ecche ei video-t mui tomare complete guri degem be. Tomar judi complete guribar porane ole hengeri complete guriba one. Te iben complete gura puribo na no puribo sen mui tomare hoi dilung. Hintu compulsory na compulsory na mui do hoi no parongor. Te tumi do online ek dagi hoba do oni compulsory no ole. Mana na tengaun sek guri dide gurinei. Te senotte mui compulsory mone gorongor hinette mui iben ikkunu complete gurim be. Te hengeri complete gurana sen setago. Te iben complete gotte olode amar Toncoin hoi ekko lagibek de. Te Toncoin hengeri deposit dena sen mui tomare gele pola video gunot hoi di jeyongoi. Video bo check guriba goi de. Te ecche banangotte ei video bo olode mane banangotte lokkene mui se video bo upload guri no tangorong, hintu tumi sotte lokkene already upload guri tangossong abar. Bekkani mane se video gunot detail guri bujei dong hengeri Toncoin Ton wallet-ot mane deposit di pare. Ei je mo Ton wallet-ot mui Toncoin deposit di toyong. Ei je ebe degor Toncoin-un deposit dong one. Te senotte jattun jattun Toncoin deposit dibar dap se video bo seba goi de. Hitte ei task-an complete gotte somoi amar Toncoin lagibekke de, ibet je task-an age. Te bej deri no gurinei mui tomare degang ebar hengeri complete gorana iben. Te ibet olode make a Ton transaction lega agede, el gurinei sibe ugure sibiba. Ye sippong. Te sibe ugure sibi suba olode ekkunu amare Ton wallet-ot jibe connect guri toye siyot nejebo. Te ibettun amattun magette olode idukkun Toncoin, 0.5 Ton. Oh, sigun amare di porette. Te sigun olode tara indi jebakkoi. Te se bare aro padade fees lagibekke idukkun. Te igun hama jebakkoi. Tar mane hudukkun lakkon, tumi ejek guri sebade. Ei onusare guri mane Toncoin-un tumi bore tobade ai de. Te Hamster Kombat-to je je helor sot Toncoin lagibek na no lagibek, siyen mui tomare gelle pola video-bot hoi di jeyongoi. Hokkene lagibek, hokkene no lagibek, te je je no so sibeyo seyogoi. Te ibet ikkunu hi gora puribo ibar, Ton transaction lega olode, send transaction lega olode sibe ugure sippeyo. Amare je wallet-to connect guri toye sot lungeye. Te ikkunu igun padi di porette ai de. Te sigun padi dede iben engen dinei jana sele gulibo. Iye degor, iye nijeyong. Iye ikkunu processing or, fingerprint-o di poribo. No degor bor fingerprint-o dong. Iye complete oye. Te complete oye ibet. Ikkunu loading or, loading oi pore pore iye done guri utte. Iye degor. Iye loading or ani. Ikkunu olode ibet successful guri lega udibo de. Degor, degor ekka baccha goi ekka successful ok. Iye dekko, successful oye ibar. Tar mane ibet jidukkani task guribar hoyon tara ibet airdrop-ot participate guribette, sini mui ibar bekkani complete gurilung. Iye dogan green tick utte ibar one. Te engerine olode tomattuno judi mone hole ei dogan task mane complete guri thoi pariba. Te second task-an complete gotte olode Toncoin lagibek. Te se Toncoin-un hengerine toma Ton wallet-ot deposit di pariba, sini olode mui already video banei di jeyongoi. Se video gun se sai mane tumi sigi paribagoi. Te ibar tar mane ibet airdrop-ot elode se task-ani mor bekkani complete oi jeyegoi ibar de. Te aja gorilung ecche video bo je je sela, te tumi hobor pela ibar se task-an je nahi mane Ton transaction guribar hoi, sen mane ami hengerini guri paribong. Te ibar ibet make a Ton transaction lega agede, sot sibi subai ami sen claim guri paribong ibar de. Ei sot sibi subai iye check action guri lega agede, sot sibi subai claim gurile idukkun coin ami pebonge. Te iye sot sibi digang ibar. Te ibet olode bana bana sot sibile noi, judi transaction no guri de oi, iye mui transaction gocchong hinettei claim gorede option ecche ibar. Ei sot claim gurimo, sigun olode ekkunu iye indi add oyon di ibar. Degor oni? Te engerine olode ei task-an complete gorana, te complete guribar porane hole complete guri pariba. Te ikkunu olode Yomul airdrop guri lega otte, ikko lega nei ar hitte mone gorong mui mane eligible oyonge ebar. Te aja gorlung ecche video bo je je sela gome dale buccho obol, te engerine judi tomattun guribar porane hole guri pariba. Te video bo endokke thum gorim, te aja gorlung ecche video bo hamakkai guri like guri diba, share guri diba, te ekka hamakkai guri ecche video bo hinjan lakke comment gurinei janiba, te channel lo hamakkai guri subscribe guriba.